YouTube, estamos acá en un nuevo video sobre un unboxing, el tercer unboxing. Hashtag semana de youtuber unboxing Tobias. Bueno, ahora se va a llamar así. También voy a poder hacer preguntitas. Apenas comienzo el video y ya empiezo con las preguntitas. Bueno, no importa, hoy estamos con un unboxing. Unboxing número 3. Oh, se alcanzó a ver. Sí, es el libro de Rubius. Salí acá en Argentina y soy argentino, por eso tengo la camiseta de Di María. Aguante Di María. Aguante Messi también. No importa. Estamos acá en este libro que está muy bueno, me lo regalaron hoy. Pica. Siento esa sensación rara. Perdón, me pasa lo mismo que Fernanfloo. Bueno, tengo esa sensación rara de que se me traba la lengua ahora. No importa. Bueno. Ay, qué ruido de bolsa. Bueno. No importa. Este libro está buenísimo. Lo acabo de leer y aunque esté todo al revés por ahí en el video se ve bien. Por ejemplo, hice el unboxing de God of War. Vamos a God of War. Bueno, este libro lo acabo de leer. Está bueno. En un video les voy a leer todo. Perdón, casi eructo. Lo iba a vomitar. Bueno, mira, después les voy a mostrar todo esto y después les voy a mostrar, o sea, el comienzo. Bueno, acabo de abrir todo el libro. Bueno, esto es lo último. Creo que voy a dar chispas. A ver acá. Les voy a leer yo esta parte en el próximo video. O sea, próximo video de la semana. En la intro del virtual ajeno, que no conoce el libro. Y acá, bueno, una intro súper. Y les voy a leer todo esto en el próximo video. Bueno, esto vendría a ser todo el video de hoy. Ya sé que fue muy cortito. Y bueno, espero que te haya gustado el unboxing. Ponele me gusta, que me servirá de mucho. Suscríbete. Y este es el especial 27 suscriptores. Y me da igual que no tenga 27 suscriptores. O sea, me da igual. Tengo que hacer el especial porque me olvido de hacer los especiales yo. Bueno. Hasta pronto, queridos suscriptores. Nos vemos en el próximo video leyendo todo.